Cassette Fourth Sermon nambat thumna. I thubulpi, Lai Siangtho sunga thukham a kici nam bangzah om hiam telkhehna. Tua i thubulpi hi ding hi. I kipat ma-in thu ngen phot ni. Van le leipi na khempeuh a bawl a, kote zong ang bawl, ang nei, ang it, ang kem ka biak uh Pa Pasian aw, nangma thuman kikum ding ka hih manun nong deihsak gupkhiatna thu pen mantak teltaka ka tel theih nadingun na Kha Siangtho tawh makaih in. Ka gennate uh a nang deih bangin hong gen theisak inla, a za mite bil sungah zong na thuman a om bang a khentel siam theih nadingun hong guatsak in. Ka Topa Jesu min suangin hong ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Upadi khat peuhpeuh pen a piakhiapa in a dinmun a let laiteng tua upadi kip ding hi. Kawlgam kumpi upadi pen Kawlgam kumpi a kip laiteng kip ding hi pah lel hi. A kumpipa a puk leh bek tua upadi kisia thei ding hi. Ahi zongin Lai Siangtho sunga thukham i cihte upadi ahi a pawlpawl kikhen lai hi. Pawl li kisuah hi. Tua thukhamte a beikik khin pawl zong om mah hi. Bang hang hiam cihleh a lim a lakkhol a tak ang tun cianga kikhek pawl om hi. Ahi hangin Pasian upadi ahi thukham 10 pen bang bel Pasian pen Pasian ahih laiteng, Pasian za pana a zakiat mateng a bei thei ngei ding hi lo hi. Tua nam li-in kikhen hi i cihte tu-in bang teng hiam tomkhat in en ni. A masa pen in ah Jews-te leitung ki-ukna a a zat thukhamte, tuate zong Lai Siangtho sung mah na kihel ve mawk hi. Gentehna in, na sanggamnu mi khat in taza lopi a hong buansak leh tua zah gam in cih bangte pawl leitung upadi, leitung ki-ukna thu hi mawk hi. Ahi hangin tua pen tua hun lai-in Pasian in direct a kumpi sem a, theocracy a kici ki-ukna a kizat laitak hi mawk a, Jews-te leitung ki-ukna upadi pen mah Lai Siangtho sungah na na kihel hi. Democracy pen tangpi suahtakna ki-ukna hi a, autocracy pen lutang khat bekin hoih a sak banga thu a piakkhiat ziauziau kizui a ki-ukna hi a, theocracy pen Pasian in direct a mipite a uk lai-a a ukna uadahte ahi hi. Hih leitung ki-ukna a a kizang Jews-te civil law pen Lai Siangtho sungah a kigelh ta mawk zongin, tu-in ei zong Kawl kumpite nei i hih teh, i kumpite upadi pen i zuih kul a, Jews-te civil upadi pen va kizuihpih thei dih zenzen lo hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sungah om ta teu zongin, Jews-te leitung ki-ukna upadi pen le ei kisai lo, ci-in na ciamteh lian phot un. A nihna ah, cidamna thukham, cidamna upadi. Hih cidamna thukham pen pan leuleu in, tanglai mite in tua thukhamte a zuih uh teh a ci uh dam thei ahih leh, tua amau zuih an nek tui dawn gamtat khuahekte pen ei zong zui leng i cidam ding hi pah lel hi. Sauveipi gen loin, amau zong mihing, ei zong mihing, Pasian hong bawlsa, i sisan a kibang, ci-in na na thei le uh teh, Jews-te a hilhnate zong nang zong zui lecin, Jews-te in tuate a zuih ciah cidam ahih leh nang zong na cidam ding hi pah mai hi. Tua ahih teh hih pen zong sau gen loin ah, tua teng tawh khinsuk ni in. Tun sau gen a kul penpen ahi a thuthumna, upadi a thuthumna. Sau gen ding kul ahih manin ah hih pen den ciangin a telzaw in gen vet ni in. Ahi hang tun a thulina pen gen masa ni. Hih a thulina pen Pasian thukham 10. Amah in van le leipi na khempeuh a bawlsa teng a ukna Pasian thukham 10 i cih pen Pasian in, Pasian za a luah laiteng a kimawk phiatsak thei ngei lo pen, tua pen gen ni. Tu-in nambat thumna zehtan thukham pen gen leng, hih zehtan thukham pen gentehna khat tawh lakpak leng, kumpipa a zin ding, lampi ah mawtaw dang paisak lo ding ci-in gate-te a omna khempeuh ah thu kipia in ah, palikte in a thu na theikhol hi. Palik khai khat in kumpipa pai khin napi a gate khak lailai hi. Mawtaw dang paisak nuam nai lo hi. Palik khai dang khat leuleu in kumpipa pai khin ahih teh ci-in a gate buppi nusia hiau mawk leuleu hi. Tua gel a dik zaw sangah om lo, a haitat tuaktuak hi ci-in ah i mu thei hi. A man taktakin ci leng kumpipa pai mateng mawtaw dang paisak lo ding hi bek a, a kumpipa pai khit khawngte zong mawtaw dang paisak lo lailai ding zong hi het lo, mawtaw dangte pai thei ta. Ahi hangin pai khin ta ci-in ei a gate ngakte mahmah in a gate nusia hiau ding zong hi tuan lo leuleu. Nidanga i vil ngei i kep ngei banga kep ding hi zaw hi. Tulai pawlpi tampi takte in ah tua bang pian vive hi hi. A gate nusia hiau mawk tawh, ahih kei leh kumpipa pai khin napi in khak lailai hiau mawk tawh kihel zelzul hi. Zehtan thukhamte pen Topa Jesuh leitunga mihingte gum dinga hong pai ding, a hong thuak nading ziate, a hong sih nading ziate i na theihkhialh loh nadinga ama hong lamlahna banga i zuih nading khekhap a hong koihsak, a hong pai nading lim a cingkhol, gangawh biakna khawng zeh a tuamtuamte, tuate ahi hi. Topa hong pai teh tua zehte pen bei hi kici hi. Bei hi a kici hangin zong thakhata a kimawk phiat hi lo-in ah, tua zehte mah tawh a kibang Topa hong pai ta hi ci-a a hoihzaw khat tawh laihna hi zel zaw bek hi. Zehtan thukham hong kipiate en leng a masa-in Genesis a lian 4 a neu 3 ah Kainan le Abila te unau tungah Khrist hong kigawhna zia ding limlahna in gangawh biakna tawh a limcing dingin na kisawl hi. Tua pen Topa Jesu hong sih mateng Khrist hong si ding, hong si ding, hong si ding ci-a a lakkhol zel na na hi uh hi. Korin masa lian 5 neu 7 ah Jesu sihna in laihta ahih manin ah tu-in hong si ding cih kul nawn lo-in ah hong si zo cihna lak ding i hi ta zaw hi. Genesis a lian 17 a neu 10 ah Abraham tunga kipia hi. Pasian teeltuampa ahihna ciamtehna in vunatna zeh kipia hi. Tua zeh pen Jews-te bek in Pasian maan na bia kha uh ahih manin ah amau minam ciamtehna tawh kibang helzahin vunatte na na kici ngel mawk hi. Jesu leitunga hong pai ciangin tua zeh i limlah ahi Pasian teeltuam hihna pen mawhna teng sisaka misite hana vui tawh a kibang mawhna vuina limlahna ahi tui sunga phumna tawh hong laihsak zo hi. Galati lian 2 neu 11 ah ci hi. Tua tui phumna in vunatna sangin a limlah kitel muhsak thei zaw ci hi. Vuina le sawpsiangna lim hi khawm pah hi. Topa Jesu hong sih nading limah a lahkholhna tawh kisai-in tanglai pawi liante ah gangawh biaknate tawh Topa thuakna zia ding a kicingkhol hi a, tua pawite sungah zong Paisan pawi pen kitel thei phadeuh se lai hi. Israel-te kialpi bawlin Egypt gamah va lutin sila a va suahna panun Mosi makaihna tawh bawngnawi le khuaizu a luanna Khanaan gam zuan kik hi cih tangthu i za ngei tek hi. Hih leitung dawi sila hihna pana Paradis zuat nading limlahna zong ahi kawmpah thu ahi hi. Tua Paisan pawi in Egypt gam a nusiat ding uh nitaka kibawl pawi hi. Exodus a lian 12 a neu 1 pan 19 sungah tua pawi tuuno gawhdan khawng kigen a, tuate Jesu kudai in singlamteh tunga hong sihna zia ding limcin kholhna hi pahpah hi. Singlamteh a thuakna in tua tuuno thuaknate laihta hi, ci-in Galati lian 2 a neu 14, 17 ah gen hi. A bawldan uh ensuk leng, Abib kha ni 10 ni-in poina nei lo tuuno khat ciat inn sial in nei tek ding uh hi. Tua pen mawhbaang lo Jesuh lim na hi pah hi. Abib kha 14 ni nitakin tua a neih ciat uh tuuno pen go ciat ding uh a, a sisan kongbiang kimah tat ciat ding uh hi. Tua a kigo a sisan luang tuuno in Jesuh a sih cianga a sisan luang ding cihna lim hi leuleu hi. Abib kha 14 ni ahih se zong Jesuh AD 31 kum Abib kha 14 ni, Friday ni, sangkah ni nga ni-a singlamteh tungah kikhai ding ahih manin a nimit nangawn ciangtan a omkhol a na hizaw hi. Tuuno a go ciangin a guh kitansak kha lo uh hi. Tua pen Topa a kithah lai-in amah tawh misuamte nih kikhaikhawm a, Friday nitum Sabbath kipat ciangin Jews ngeina ah tua Sabbath ni Pasian thupha san ni-in danthuak singkhuam tunga kikhai a om ding ngeina om lo ahih manin sutkhia phot nuam a, a va check uh leh Topa na si khin a, misuamte gelbel na si nai lo ahih manin a kheguh uh kuaih tansakin a khuam phungah koihsuk uh hi. Topa bel si khinin a guh kuaihtan kul nawn lo upa Joseph in a luang lakhia-in vui lel ahih manin Topa guh kitan kha lo ding lim lahkholhna ahi toto hi. Tua tuuno sa pen tui tawh huan loin meipangah pumemin minsak uh hi. Tua tui tawh huan cim lohna leuleu a khiatna in Topa a sih ciangin muat man loin a luang pum mah thokik ding cih limlahna ahi hi. Tua tuuno sa pen amau innkuan lo ngal midang kuamah tawh nekhawm lo ding ci hi. Tua in tuhuna Topa nungzui eite Topa sihna limlahna ahi lenggah tui le khomun i nek cianga tui phumsa lo buang i neksak lohna lim ahi hi. Tua ciangin tua tuuno sa ne uh a khualzin khepah thei dingin kiging uh hi. Egypt gama Israel-te sila hihna pana Mosi in paikhiatpih a sawm laitakin Faro kumpipa in phal lo a, gimna nam khat khit nam khat a tunsaksakte lakah hih pen a sawmna hi. Mosi in Faro kumpipa in a phal lohteh gimna tuamtuamte tungsakin ah, a ciangkhut tawh leisat le uiphuk bebek a gambup dima an zong kine thei lo cih khawng, tho bebek dima kiom thei lo cih khawng, tua gimnate a tun ciangin Faro kumpipa in, Mosi aw, na Pasian kiang thu ngen inla, hih gimna daisak leteh na mite tawh kong khahkhia ta ding hi, ci valval zel a, Mosi in thu ngenin daisak kik khin leh ah phal lo kik zel den ahih manin ah, hih a gimna nam sawmna pen bel phal loh ngam nawn loh dinga vai dinkhiat theih nading ahi ta hi. Tuuno sa gilvah a lam pai zo dingin Pasian seh hi kawm pah hi. Tuuno si kongbiangah a tatna pen uh Pasian in vantung mite khua sungah dan pia dingin sawl a, tuuno sisan kitat kongvang neite pen Israel-te inn hi cih a kitheihna hi a, tua sisan banna innte lut loin pel uh hi. Sisan kitat lo innte pen Egypt-te hi cih kithei ahih manin ah, a vak vantung mite in inn sungah lutin a tapa upa pen le a gan upa pente ta thahsak zel uh hi. Zan kimpi-in a phawk masa innte in, "Ko misi nei mawk ve ung," ci-a a kiko uh leh a banbanin phawk zelzul uh a, inn kimah misi neite hi mawk ngiau uh ahih teh Faro in, "Mosi le Aaron-te ahi zel ve maw?" cih thei-in ah, "Mosi aw, Mosi aw, na mite manlanglang-in paikhiatpih meng in, hing manlawh khin dih lo ka uh hiam?" ci-in sawlzaw ta hi. Tua pen Abib kha ni 14 ni zan hi. Tua pawi kipat ni, Abib 14 ni le 21 ni dong ni sagih sung silngo kihel lo an lum bek ne uh hi. Tua pen mawhbaang lo Jesuh limlahna mah hi leuleu hi. Tua pawi kipat ni le a bei ni Holy Convocation Sabbath ci-in Sabbath tuam vilvel tua pawi adingin tang uh hi. A khade tawh kizong ni 14 ni le 21 ni hi mawk ahih ciangin kum sialin hong kibang den thei lo a, a ut le nilai ni peuh, sangkah ni khat ni peuh, ni nga ni peuh, a ut ni peuhpeuh ah tu lel hi. AD 31 kum, Jesu sih kum bangte sangkah ni nga ni Friday ni tawh kisi ek lel hi. Exodus 12 a neu 16 pan 18 le Leviticus 23 a neu 38, 39 te ah hih thu kigen hi. Pasian Sabbath ahi lo, Sabbath tuam vilvel pawi a ding Sabbath ci-in gen hi. Hosea lian 2 a neu 11 ah a kigen Sabbath pen Har Sabbath a kici hi a, tua pen pawi a dinga kitang Sabbath pen hi in ah, Pasian ni sagih Sabbath tawh zong kisise lo, nilai ni peuh, ni li ni peuh, ni nga ni peuh, a ut ni peuh in tu hi. A genna, "I will also cause to cease all her mirth, her feast days, her new moons, and her Sabbaths," ci hi. A khiatna ci leng, amah numei nopsaknate, a pawi nite, a khathak nite, a Sabbath nite ka khawlsak ding hi, ci hi. Hih pawi a dinga kitang Sabbath hi a, a nei pen amah numei ci hi. Lai Siangtho sungah pawlpi a genna khempeuh ah har kammal, numei cihna kammal zang hi. Pasian Sabbath pen hih hi lo hi. Galati lian 2 a neu 16 ah tuate khempeuh Jesu sihna in laih ta a, tua pawi tawh kisai teng khawl ta hi, mah na na ci hi. Nekna dawnna a cihte bang, midang tawh ne lo ding, tui tawh huan lo ding a cihte hi pah a, khade ni Sabbath ni a cihte pen Abib ni 10 ni, 14 ni, 21 ni cihte, tua pawi patna le khupna nite, Sabbath nei ahih mana tua pawi Sabbathte a cihna hi. Ezekiel a lian 22 a neu 26 ah, amau siampite in a siang le a siang lo deidan nuam nawn loin, a nin le a siang helzau in, Pasian Sabbath khawngte a telmuh khak ding uh lauzaw in a mit uh hum uh hi, a cih pen ngaihsun dih un. Tulai makaite tungah tum mahmah hi lo hiam? Tum mahmah in tu hi. Khuasaka tuiphum sia lui mahmah khat in Tedim a Lai Siangtho a sin lai-a a laibu bawl khat ah, Sunday pen nipi kal sung ni sagih ni mah sa lai ahih manin, nipi ni-in puan zong sawp lo ding, sam zong met lo ding, ante hing zong lo se lo ding, an zong su lo ding, ci napi, nipi kal sung ni sagih ni pen Sunday ni hi lo a, Saturday ni hi zaw, ci-a pawlpi mante in hong tel lah khit uh ciangin, amah ZBC ah lai-atpi a sep laitak hi a, Sabbath tangte in thu hong genpih nop leh a kiang naih dah unla, Sabbath thu nih om hi cih khawng hong genpih tuak leh taisan papai vun, ci-in laidal hawm ngiau mawk hi. A laidal hawm pen leilot tuucingte kidawm ta vun cih khat hong hawmkhia hi. Ezekiel 22 a neu 26 a, a siampite un ka thu siangtho le thu nin helzau in, Sabbath man a muhkhak ding uh lau in a mit uh hum uh hi, a cih pen tawh kisukha phangel mah sa lo na hi uh hiam? Ute naute aw, na en dih un. Hih a tunga i gen pawi pen kum sialin Abib 14 ni ta-in kibawl a, Kanaan gam a lut khit nangawn uh bawlpai suak uh hi. Tua pawi a bawl sialsial un Khrist gumpa hong si ding, hong si ding, hong si ding, ci-a teci pang ni lo uh hi a, a sisan luang ding, a guh kitan lo ding, midangte tawh ne lo ding cihte a lak den ngitnget uh na na hi zaw hi. Egypt gam pana hong pusuah cil ni un bel BC 1491 kum, tua pawi kibawl cil ni penin tuuno sisan kongbiang kima a tat khawng uh kimanna nei hi. Vantungmi dan pia dinga vakte in pela dan pia lo ahih manin ah suahtak nadingin kimang hi. Ahi hangin hih Kanaan gam a lut khit ciang uh a, a bawl lailaite bangun bangmah kimanna nei nawn het lo hi. Zeh lel tanghial mah hi. Kum sialin bawl veu mawk uh ahih manin ah a siampite takngial nangawn in a khiatna nei ahih lam phawk nawn loin ah Naupang kapkhemna peuh in nei lel ta uh a, kapkap kei o, Paisan pawi nai mahmah ta hi. Tuuno sa na duh leh a lim mahmah in hong hansak ning ei. A kang sim duh na hia, a kang pha lo duh na hia, peuh ci-in nau kapkhemna khawng suaksak lel ta hi. Topa Jesu hong pai takpi a, nau kapkhemna lel peuh a a na neih zah khat mah un ah, a taktak Topa hong pai teh na phawk nawn loin, na sangkhial pahin, amau mah in singlamteh ah na khaita zaw thong uh hi. Tulai khanga makaite ta leuleu in, tua pawi Sabbath ahi, a ut leh nilai ni peuh, nili ni peuh a a tu zanzan thei lel, a khade tawh ciam ahi zaw, Har Sabbath pen Pasian Sabbath dingin bulin, lahtel kan nuam loin, taisan papai vun, cih peuh lai hawm mawk uh hi. Amau tansan dih ni, Constantine kumpipa le Pope-te phuahtawm mawk nipi man lo pen peuh, Topa thawhkik ni hi, pahtawi thamcing pen hi ci-in hilh pong mawk uh hi. Topa si a thokik cihna limlahna pen tuiphumna tawh khan khat sungin khatvei bek a kilak dingin Lai Siangtho in hong gen hi. Ni sagih siala khatvei lak ding hi het lo hi. Rom a lian 6 a neu 1 pana 5 sung sim leng teltakin gen hi. Hih makai man lote tawh kisai-in Marku a lian 7 a neu 6 pana 9 ah na kigen a, amaute in a kam uh tawh kei hong zahtak bawl khem uh hangin a lungsim uh kei tawh kigamla hi. Mihing piakkhiat thukham a zuih theih nadingun keima thukhamte phiat zaw uh hi. A mawkna in kei hong bia uh hi, a ci ngiau mawk hi. Dena i gen laidal kihawm banga Sabbath thu nih om, Pasian Sabbath le pawi Sabbath cih thu khawngte a tel theih khak loh nading uh a taisan papai dinga a gen ngiau mawkte, tu-in hih thu in sukha mahmah hi lo hiam? Na na telsit lai un. Tu-in moral law a kici, Pasian in van le leipi na khempeuhte a ukna, amah Pasian in Pasian ahihna za a tan kei buang le a kiphiatsak thei het lo thukham 10 a phate gen leuleu dih ni. Exodus a lian 20, a neu 3 pana 17 sungah a tel a siangin kigen hi. Tua pen Sinai mual pana ama khutme mahmah tawh suangpek nih tunga gelha a piakkhiat ahi hi. Hih ama khutme tawh gelha a piakkhiat suangpek nihte Hebru a lian 8 a neu 5 le 6 sungah vantung biakinnpi sungah a original copy pen om a, tua Sinai mual pana hong piakkhiat pen mihing in i mita i muh theih dinga Mosi tungtawna copy no dang khat hong bawlsak tawm pak hi, ci-in gen hi. Tua ahih takteh tua Sinai mual pana a piak suang pen om ta kei leh van biakbuk sungah vantung leitung na khempeuhte a ukna a original copy pi pen om hi cih phawk ni. Ecclesiastes a lian 12, a neu 13, 14 ah tua vantung biakinnpi sunga a original copy pen mihingte gupna ngah dingin kilawm hiam, kilawm zo lo hiam cih thukhenna in kinei hi. I gamtatnate a sia hi zong, a pha hi zong, a simtham a kilang a vekpi-in tua mai-ah hong puakin tua thukham tawh taih hi, ci-in hong gen hi. Mangmuhna 22 a neu 14 ah tua thukham a zui mite hampha hi. Bang hang hiam cih leh khuapi kongvangah lutna khuan ngah uh a, khuapi sunga nuntakna singgahte nek theihna khuan ngah uh hi, ci leuleu hi. I theih dingin ah khuapi kongvang lutna khuan ngahte tua thukham 10-te a palsatte hi ci lo a, a zuite hi ci zaw hi. Hih Mangmuhna lai pen i Lai Siangtho bu khempeuh laka a nunung pen, a kigelh hun zong a nunung pen hi a, a banah genbehna, khekna om kik nawn lo hi. Mi kimkhatte in Jesu hong pai mateng thukham a kizang hi bek a, Jesu hong pai ciangin amah pen thukham mong hi, ci hi. Tua pen bangci dan hi ding hiam i telsit zek kul hi. Topa in thukhamte mong ahihna Rom a lian 10 a neu 4 a thu pen Thukham sungah mi na that kei in a cihna takah na galte na it in ci hi. I galte i it leh tualthah ding bel a kham a kham zong a kul vet hi lo mah a. Isaiah lian 42 a neu 21 ah Topa in thukhamte zaizawsak ding hi, ci-a a na genkholhna bang ahi hi. Mate lian 5 neu 17 ah thukham phiat ding hong sak kei un, a kicingsak zaw dinga hong pai hing, ci pah mang hi. Johan 15 neu 10 ah zong ka Pa thukhamte ka zui a, hong itna sungah ka om mah bangin note in zong tua thukham zui unla hong itna sungah om un, ci-in hong hansuah zaw hi. Thukham mong ahihna telgen dih ni. Thukham 10 tawh kisai-in mawtaw lampi tawh genteh lehang, lamkhangah mawtaw a kiat loh nadingin khuam kiphut thei hi. Tua kidalna enin lam paipai Pasian biate Jesu leitunga hong pai ciangin lampi kattayasi tawh hong zutsak a, a laizangah mawtaw pei-in a sik ding leikang tawh hong gitsak tawh kibang hi. Tua a kigitna leikang sikin zui peuh leng thukhamte ahih leh lamkiang khuamte sukha nawn het lo mah ding ihi hi. Johan masa lian 3 a neu 4 ah mawhna ahi mi in thukham a palsat hi, ci hi. Tulai thuzui mi a kinei pawlpi pawlkhatte in tua khuamte nambat lina nipi man pen palkhia-in Jesu nung ka zui uh hi, ci veve tazen uh hi. Tua Jesu hong gitsak leikang zui takpi le uh tua nambat lina khuam pen phukhia thei het lo mah ding uh hi ven. Tua leikang kigit Jesu hong bawlsak lim tawmtel gen dih ni. Mihingte pen bangzah in i hanciam hangin ei le ei in a suakta zo nawn lo mawhna sungah a kecip i hi ta hi. Ahi hangin Topa Jesu sisan in i mawhna hong sawpsiangsak kik thei hi, ci-a i san ciangin tua i upna in gupna hong ngah kiksak thei hi, cih pen a man hi. Um ing, ci napi-in ama khap ahi tua leikang kigit i zuih kei veve mawk le bel khuamte phukhia-in lamkhangah ke veve mawk ding hi lo ihi hiam? Topa leikang git bang phattuamna om thong ding hiam? Topa sisan in mawhna cini in sawpsiang nadinga satpiang nuh bang hi a, tua leikang kigit in eite zuih ding tui tawh buah a kulna bang hi. Thukham ahih leh limlang bang hi. Topa sisan satpiang banga mawhna nin sawpsiang nadingin tui buak het kei leng a satpiang tawh i nuainuai na-in i vun dulh zaw mai ding hi. Tua tui buahna pen ama khekhap a kigit leikang kizut i zuihna hi pan bek hi. Tangvalno khat in lawm ngai a, a lawmnu mai-ah a hoih penpen na tak kidawksak nuam den hi. Khatvei a lawmnu kiangah hawh dingin kizem a, sabuai tungah limlang neu tawh a ki-et leh a maitang le a samhiat khawng teng bangmah siatna om loin hoih hi. Ahi hangin limlang neu in a pumpi vekpi langh nai lo a, a puan angkhih khat a tung le a nuai kikilh kha-in a puan kon kheukhap hi. Tua bang lel mah tawh a pai leh a lawm itpa khat in kongvang gei-ah limlang sau khat tawh na pang a, a khedong a kimusak limlang lakin ah, "Lawm aw, na angkhih khat khihkhial ve teh," a cih leh a hehsuak mawkin a limlang sutkhia-in leidenna-in kizan hi. A angkhih lah khel tuan loin pai a, a lawmnu kiang tung hi. A lawmnu in limlangpi lah dengzan ta ahih teh, tua puan angkhih kilhna a man mahin a na mu ding hiam ngaihsutpih leucin, limlangpi a dengzan ta teu mawk zongin a angkhih a kilhkhialhna pen bawlpha tuan lo ahih teh, a lawmnu in zong a kikilhkhial pen a kikilhkhial mahin na mu zaw in uphuai hi. A limlangpi denzan man liau lai ding hi. Nang hi leteh na koici bawl ding hiam? Tulai-a pawlpi a tam pente in nipi man lo khat a na tan laklawhsa uh ahih manin, tua a khel nop loh man bekun thukham khempeuh bei hi cih lampang mite up theih nadingin gen a ci-in gen mawk uh hi. Johan masa lian 2 a neu 34 ah, Pasian ka um hi a ci hangin thukhamte a zuih kei leh zuau gen hi. Tua mi sungah thuman thutak om lo hi, ci zaw hi. Thuman thutak kici bang hiam? Jesu hi. Tua hileh tua mi sungah Jesu om lo hi cihna hi mawk lo ding hiam? Johan masa lian 2 a neu 7 ah, ka itte aw, note ading thukham thak kong pia kei hi. A cil pana na neih uh, na zuih uh thukham lui pen mah kong pia hi, ci hi. Johan masa lian 5 neu 3 ah, Pasian itna in ama thukhamte zuihna hi, ci leuleu hi. Pasian ka it hi ci hangin ama lo a khawhsak, a puan a gatsak, a tui a tawisak kuamah kiom lo hi. Ama thukham zuihna bek lel i zuihpih loh ngal, amah i itna bang hi mawk peuhpeuh hiam cih nomau zong na na ngaihsun dih un. James a lian 2 a neu 10 ah, thukham 10te khat na nial laiteng a veka khial na hi hi, ci hi. Ei pau a kigelhsa Lai Siangtho sungah a neu pen khat na khialh leh a veka khial na hi hi, ci hi. Ahi hangin ah Mangta en leng offend cih kammal hi a, khial hi loin nial hi zaw hi. Nipi man na nial viuveu laiteng a dangte na zuih hangin a kibang veve hi mawk hi cihna suak lel hi. A neu 19, tua bang upna lel pen dawite in zong umin lingliang hi. Zuihna kihel lo upna in si hi cih na thei nuam hiam, ci-in dong hi. Tua ahih teh Sawltak 17 a neu 30, 31 ah, Pasian in theih nai lo hunte bangmah in a sim loh hangin i theih khit ciangin a dan thuaksak ding hi, ci hi. Gentehna in i gamah ABM hong tun cil lai-in Nipi ni-in thu i nget teh, Topa Pasian aw, na khempeuh ni guk sungin na bawl a, tuni na ni sagih ni na thupha piak ni, amen, a ci ngeu zente i hi hi. Tua Sunday ni pen Topa tawlngak ni, Nipi kal sung ni sagih ni mah a sa i hi hi. Tua bang i hih lai hun teng pen bel Topa in a Nipi man i tan mah tawh a kibangin hong sansak thei ding hi tuak hi. Ahi hangin tu-in tel theih khin ta, Sunday pen Nipi kal sung ni masa ni hi zaw a, Nipi man hi lo hi cih thei khin napi, deih zaw hamtang a, mi tamtam na peuh, a noptuak na peuh cih bang lel tawh tua ni mah zui-in Pasian i bia khawmkhawm ngitnget veve mawk leh, Hebru a lian 10 a neu 26 ah, thei gige a ei deihteel mawhna bawlna pen a maisak nadingin kithoihna a dang om thei nawn lo hi, ci hi. Tua ahih takteh theih nai loh hun tawh kibang lo, action kila ta cihna hi. Leitunga a kawpino khat i muh theih dinga a hong kipia thukham 10 pen en i na phiatsak pongmawkte hang zong, vantungah Pasian in a original copy pen phiat nai het lo mawk ahih teh, eite thukhenna in zangzang hi zaw lai ci leng, Ecclesiastes a lian 12, a neu 13, 14 le Mangmuhna 22 a neu 14 en leng, phiat nai lo kisa-in, Topa Jesu in ama gupsa mite la dinga hong pai kik ciangin, van biakbuk kihong a, tua thukham 10 koihna singkuang kimu a, zinlingte gialpite piang hi, ci lailai ahih teh, eite thukhenna a kizang pen bei hi mawk ci-a i awlmawh loh ding pen dawimangpa sawltakte thuhilhna hi mah lo ding hiam, ci-in na ngaihsun telpha un. Eite thu kikhen nang upadi pen bei hi ing leh cihsak mawk pen, gupna ngah leng a deihte hi het lo, gupna ngah khol ta kei leng a ut zawte ahihna kimu hi lo a hiam? Pasian thukham 10 pen a kiphiat theih loh zia tawm en kik pak dih ni. Hih leitung a bawl ma-in Pasian in vantung mite nei khin hi, ci zo hang. Amaute makai vantung mi Lucifer hi a, tua thukham 10 pen kiphiat leh dei-in vantung mi seh thum suah seh khat tawh va ngen ngei uh hi, i ci zo hi. Pasian in amaute ngetna na na pia lo hi. Tapong hong tho uh a, Khrist le a vantung mite seh thum suah seh nih kikopin, Lucifer le seh thum suah seh khat kikopin, vanah gal kidona hong om a, Lucifer te pawl in lel ahih ciangin, vantungah om nang khuan ngah nawn loin nawhkhiatna thuak uh hi. A nawhkhiat ciangin zong mundang va tu loin ah, a tapa hong thah cilna thupiankhiatna hih leitung teek mah hong tusuk uh a, Satan gulpi hong kici-in a pawlte dawite kici hi. En sin, Pasian in, khai, tate, hih thukham bawla buaina hih zah piang ahih leh phiat mai ni in, Lucifer le na lawmte teng zong vanah hong ciah kik mai vo, ci leh a nial ding kua om ahi a le? Ama thu hi lel lo ahi a. Ahih leh tua bang a ci maw le? Ci het lo hi. Hih laitakah Lucifer le a lawmte teng le thukham koi teel zaw ding ci-a sittelna hong om hi. Lucifer le a lawmte teng sangin thukham kipsak nuam zaw ahih manin amau lawmta teng pen paihkhiat zawk, nilkhiat zawk mah hong kul hi. En suk zel dih ni. Leitungah Adam le Evi bek na om a, na na khem uh a, khem zo leuleu uh hi. Dawi pawlte hong suak uh hi. Leitung buppi Pasian tawh a kikhenkhia hiau ding, paihkhiat ding hong suak hi. Tua laitakin Pasian in, ka laisai, um zelzul kha ngei. Tate, i thukham phiat lel ni in, Adam le Evi zong a mawh lo hi kik mai unla, Satan zong na min ngei mah Lucifer pua kik inla, na pawlte teng tawh vanah hong ciah kik lel mai vo tate, ci leh, kua in ba tua bang ci na hiam ci-in a pang beng ngam ding om maw? Om het lo, Pasian thu bek hi. Ahih leh tua bang a ci maw le? Ci het lo zel hi. Mite zong mo ahih takin mawhna thaman sihna hi ven, sihna a thuak uh kul ve ci-in kikipsak lel zaw mawk hi. Tua mawhna thaman sihna a thuak dingte hehpih lua ahih man bekin Pasian Tapa Jesu Khrist in hong gum dingin mihing in hong piang a, hong si hi. Gethsemane huana a lunggim laitak, singlamteh lela kipuk laitak, singlamteh tunga tuidua a tau laitakte in vantung mite in en ngam loin khasiat lua mahmah uh a, a mai uh hum hi, ci hi. Pasian in daldal lo hileh a hon dingin hong pai nuamin kitom taltal kei bang om uh hih tuak hi. Tua laitakin Pasian in, khai khai, tate, nop zelzul kei mawk in, bangbang ahi ta zongin hih i thukham pen phiat lel mai ni in, Jesu ka tapa khat bek kong neih, hong hehpih lua zenzen ing in va si dah mai aw. Hehpih huai luate, hong ciah kik inla, Adam te nupa zong a mawh lo hi kik lel mai unla, gup kikkik a kul se lo dingin ah, Lucifer zong na lawmte teng tawh vantungah hong ciah to kik mai uh aw tate, ci mawk leh, kua in a nial ding om hiam? Kuamah a nial ding om het lo hi. Ahih leh tua bang a ci maw le? Ci het lo zel hi. Si dingte hehpih a gum nuam na hih leh na va sih mah kul ve, ci-in ama tapa khat a neihsun takpi nangawn sihna thuakna ciang phal zaw tham mawk hi. Tua ahih ciang hih khawnga pawlpi man lo sia khat peuh in Pasian thukhamte bei ta a cih lel manin bangcia lungkim theih thong na hi uh hiam? Telsit dih un. A man zong un, na zekai man kha ding uh hi. Dotna no khat. Bang hangin Jesu in mimawhte a gup nadingin sum tampi peuh pia lel lo a, ahih kei leh Satan pen gawlmekin nuai lum mai lel lo a, hong gupkhiat nop ciangin ah ama pumpi hong si sese hiam, cih dotna pen kei kiangah hong kidong ngei hi. Hi mah hi. Pasian in Adam te nupa tungah, hih singgah na nek uh a, thu na man kei uh a, na mawh uh leh si ding hi uh teh, na na ci hi. Tua mawhna bawl laitakun na mawh uh leh na taw uh sawmvei tuak hong sat ding hing, na na ci hileh, Topa Jesu in mimawhte hehpih a gupna hong piak teh, amau liau ding tang liau sum hong lohsakna ah zong Pasian samsiatna dan ahi, a taw sawmvei tuak satin mai thei ding hi. Ahi hangin Pasian in samsiatna piak laitakin si ding hi uh teh, ci ahih manin, tua liau sum hong lohsak Topa Jesu in hong lohsakna ah tuk thum dan pen lawi giat dan in kiloh thei lo, lawi giat dan pen tuk thum dan tawh mai thei lo te mah bangin, si ding liau sum pen tawsat liau sum tawh mai thei lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu in Satan a lelh mana singlamteh ah hong si hi zaw lo-in ah, Pasian in kammal khat a piakkhiat geih pen, hih singgah na nek uh a na mo uh leh si ding hi uh teh, a cih kammal bek pen kip lua ahih man zawkin, tua kammal samsiatna dan liausum pen hong lohsakna ahi zaw hi. A taktakin ci leng, Pasian in tua sihna samsiatna pen a tapa sih ding deih zaw het lo ding napi, a tapa nangawn hong sihsakna ah Pasian kammal gingkhiasate kip lua mahmah ahihna hong dawk zaw hi. Tua kammal khat a piak geuh bek pen a tapa sihna dong phal zaw hel ahih leh, i siate khatpeuh in thukham bei hi, a mot cih lel manin thukham 10 khawngte phiatin na um peuhmah uh hiam? Tun na telsit phapha un. Tua bang lel tawh kiphiat thei ding hileh amah mah in phiat kik ding hi. Tuate thu khatah Kha Siangtho hilhkholhna sungah vantung mite in zong leitung mite mawhna hanga si dingte gum nuamin a tangin ama nuntakna pia a si ngam tampi om hi, ci hi. Ahi hangin tuate nuntakna in lei zo lo hi, ci se hi. Bang hang hiam cihleh Topa Jesu pen Pasian hihna a nei Tapa Pasian hi a, mangpipa in a meng a piakkhiat teh tua meng phiat kik dingin mangpi zamah kul ahih mah bangin, vuandokte pen mawk phiatsak thei lo ahih mah bangin, Pasian i kammal pen Pasian hihna cia nei khat mah in a nuntakna piak ciangin ah maizo phing bek hi. Tua ahih manin ah i theih dingin Pasian in kammal khat a lawhkhiat ziau bek si ding cih pen hih zahta kip ahih leh ama gam khempeuh a ukna upadi thukham 10 a pha pen bel kimot phiat thei het lo hi. Phiat thei hileh Satan le a lawmte teng, Adam le Eva le leitung buppi le ama Tapa Jesu Khazih dong sihna hong thuak khel ciang nangawn a phiat ding sanga kipsak ding a na teel zawk pen ama thu in mawk phiat lo ding hi. Tua a kiphiat het lo thukham 10 bel i zuih kei leh eimau in thusitna thuak ding i hi peuh hi. I zuih leh eimau a hampha, thusitna tawh kipelh ding i hi lel hi. A kuamah peuh in thei ciat un. Tua thukham 10 pen hih leitungah en in a phiat hangin zong vantungah biakbuk sungah mihingte in gupna ngah ding maw ngah lo ding, gupna tham cing maw cing lo sittelna ah letsan upadi in kizang a, a original copy pen vantung biakbuk a tu mahmah in kip lai hi, Lai Siangtho sungah ci hi. Topa hong kumsuk ding cianga biakbuk pan hong pusuah teh biakbuk kongvang kihong a, tua laitakah tua a upadi 10-te a koihna kuang pen hong kimu hi, ci lai hi. Tun Topa hong kumsuk nai lo ahih teh tua hong kumsuk ciangah kongvanga a kigalmuh thei lai pen tun bangci bei thei mawk ding? Pasian thukham 10 bel bei het lo hi ci-in ute naute na na ciamteh un. Tua thukham 10 bei het lo ahih leh a Sabbath ni bang zong nipi man lo Sunday tawh laihsak ngiau mawk pen hong pai lai ding subject-te a telgen zaw lai ni in Pasian langpangpa dawimangpa in leitung uliante le biakna makaite zanga a khelsak, Pasian in a mite a ciamtehna kim lai ciamtehna man lo hong bulhsakna hi zaw. Tua pen tel theih leng a kuamah peuh in Sunday khawng va tan hawihawi teitei ding bel uthuai lo lamdang hi. Thei nai lo i hih mana kihang ngam kha hi zaw hi. Tua zah hisak ni in i tawpna dingin thu ngen leuleu ni. Ka biak uh Pa Pasian, a man Pasian, hong it Pasian, tua ka thugennate uh nangma hong piak gupkhiatna ka ngah zawh theih nadingun a za bil khempeuh in na Kha Siangtho lamlahna tawh thuman khentel thei a hong zuat theih nading hong suaksak in, na Kha Siangtho tawh hong makaihpih in, ka mawhnate uh bel hong maisak in. Topa Jesu min suang ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Zongek in khanlawhna la hong sa ding hi. Kiging khol un u le nau aw, Honpa hong pai ding hong nai ta. Thei khol lo hun khat ciang hong pai ding hi. A telsate leikiu li pan hong khop ciangin, nang kong mu diam kong it sanggam tuuno pawi a. I mutna pan khanlawh hun ta, muan om nawn ken kong it sanggam. Satan khemna na nan zawh nang, upna lum le Lai Siangtho tawh kalsuan inla, Honpa Jesu kiptak len in. Khazih mi aw ngaihsun dih in, na lampi ah Satan hong pang. Tua bangmah in sang tampi puk khin ta. Dinmun le hinna tel loin muan om nawn ken, ka lawm it aw ngaihsun dih vaw na khan mun ding. I mutna pan khanlawh hun ta, muan om nawn ken kong it sanggam. Satan khemna na nan zawh nang, upna lum le Lai Siangtho tawh kalsuan inla, Honpa Jesu kiptak len in. Khazih sungah u le naute, Satan in damtak kai puk khin. Nang zong i mutna pan khang lo inla, Pasian galhiam khempeuh silh in, Kha Siangtho tem tawh do inla, Honpa hong pai ding a kom in. I mutna pan khanlawh hun ta, muan om nawn ken kong it sanggam. Satan khemna na nan zawh nang, upna lum le Lai Siangtho tawh kalsuan inla, Honpa Jesu kiptak len in. Kalsuan inla, Honpa Jesu kiptak len in. Zo Ngeng Mai in, Na van gikte Topa suan in, cih la hong sa lai ding hi. Mang Jesu na lungkhamna thei, na mangbat khitui luanna zong thei, lungtang a na thumna ngaikhia, lau loin ding ni len kip in. Na mangbat teng ama ko in, na puakgik teng ama suan in, aman nong na dawn zo ding hi. Tu-in zuan in hong sam gige. Hehpihna thupi tak nei in, khekol bul in om a lecin, lunglau lo a kiangna thum le khantawn hinna hong pia ding hi. Na mangbat teng ama ko in, na puakgik teng ama suan in, aman nong na dawn zo ding hi. Tu-in zuan in hong sam gige. Nasem mi le puakgik mi aw, ka kiang hong pai in khawlna nuam kong pia ding Topa Jesu'n ci. Tu-in zuan ni hong sam gige. Na mangbat teng ama ko in, na puakgik teng ama suan in, aman nong na dawn zo ding hi. kikhel nawn lohna, Topa mual siangtho ah tawntung nunna lampi khat om a, upna in ka en a, thupite sanna mun, aw ngai ing e, cik bang ciang ka tung thei ding hiam? Topa na mual siangtho ah hong tun in, mawhna meipi sing hi leitung ah, kipak le lungmuanna mun om thei lo, na gam nuam le ngaklah mun ka tun mateng in, tua mun nuam teng dingin nang le kei hong sam hi. Mawhna khuazing kol i tanna pan, ziatlam le veilam le lamsuk lamtote ah pialsan lo a hong pina a zui den dingin, Topa na mual siangtho ah hong tun in, mawhna meipi sing hi leitung ah, kipak le lungmuanna mun om thei lo, na gam nuam le ngaklah mun ka tun mateng in. Aw nunna sing limliak nuai a kholte in maw, thulgua zu le nisa thuak loin, nunna gunte luanna mah a zui kha in maw, vul loin pal den aw nunna limliak nuai ah. Topa na mual siangtho ah hong tun in, mawhna meipi sing hi leitung ah, kipak le lungmuanna mun om thei lo, na gam nuam le ngaklah mun ka tun mateng in, na gam nuam le ngaklah mun ka tun mateng in. Tuni nang thamuang kha ken, na hanciamna suang kha ken, mihing hanciamnate in guallel den hi. Ahi hang Topa Jesu hong gupkhiat lungdamna thu a sang nai lote kiangah itna tawh tangko khia ni. Thagum hat hang hi lo, vangliatna hang zong hi lo, ka kha bek tawh Topa'n ci hi. Na man a tun zo ding hi, thu haksa pen nangawn in, na ma hong khaktan zo lo ding ci. Lai Siangtho sung hih bang om, Joshua tung Topa kamciam, Mosi ka ompih bang nang kong ompih ding. Na sikna khempeuh na gam kong suaksak ding Topa'n ci. Topa thuciamna muangin gupkhiatna thu tangko ni. Thagum hat hang hi lo, vangliatna hang zong hi lo, ka kha bek tawh Topa'n ci hi. Na man a tun zo ding hi, thu haksa pen nangawn in, na ma hong khaktan zo lo ding ci. Topa in a thuciamte a tawntung dongin sem hi. Leitung bei dongin kong ompih ding hong ci. Lungdamna thu tangko un, leitung gam mun khempeuh ah, hih in Topa thupiak hi. Genkhia ni. tun zo ding hi. Thu haksa pen nangawn in na ma hong khaktan zo lo ding ci. Na ma hong khaktan zo lo ding ci. Mangpha, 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 mangpha. Mangpha, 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 mangpha. Hun le nite damdam in kihei a, hun nuam ten zong hong kheng diaidiai. Honpa phat khop pih lawmte tawh gibang khenna hun hong tung ta. Mangpha, mangpha, unaute aw, i khualzinna hih leigam ah lungtuak khawlung cim om man lo. Hi hang Topa mel i muh ciang gibang khenna om nawn lo ding. Ngaklang Topa nong pi hun ding, gibang khen ding lung in gel mawk, gibang khen ta ding maw sanggam. Sang bang dam in vangkhua zuan ding, heina peuh a sian in hong kem hen. Den ciang khua hong vak ta ding a, hun nuamte hong bei ta ding hi. Sanggam i lawm le gual teng tawh gibang khenna hun hong tung ding. Mah guai aw, eite kikhen ding hi ta hang. Dam teng ni maw, mangpha, mangpha. Guai aw, eite kikhen ding hi ta hang. Dam teng ni maw, mangpha, mangpha, mangpha. 1983 kum Siantai CY pana Zongek ung cia a sak hi.